Ӕхсӕлы ызгъӕлы лӕджирттӕг фӕбур, мигъ бады цӕгаты, нӕ йӕ тавы хур. Фӕззӕджы тыххӕй бирӕ рӕсугъд ныхӕстӕ ис зӕгъӕн. Ацы бӕркадджын азафоны тыххӕй бирӕпрофилон колледжы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Мадзал кӕрӕдзимӕ ӕрбангом кодта бирӕпрофилон колледжы коллектив куыд студенттӕ, афтӕ ахуыргӕнджыты дӕр. Дыргътӕ, халсартӕ, гагадыргътӕ, ӕнгузтӕ, алыхуызон цӕхджынтӕ, мыд. Фӕззӕг цӕмӕй хъӕздыг у, ӕппӕт уыдӕттӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты бӕрӕгбонон фынгыл. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ӕппӕт тыллӕг дӕр ӕмбырдгонд ӕрцыд студенттӕ ӕмӕ колледжы кусджыты дыргъдӕттӕ ӕмӕ цӕхӕрадӕтты. Мероприятие «Дары осени» проводится в колледже уже несколько лет. Это уже как наша традиция. Это как праздник урожая, где мы радуемся сбору урожая, посвящаем этот праздник труду людей, которые этот урожай собирали. Этот стол накрыли силами студентов и преподавателей колледжа. Все выращено в садах, огородах наших сотрудников и наших студентов. Мадзалы рӕстӕджы архайджытӕн ӕмӕ уазджытӕн дӕр сӕ бон уыд фынгыл цы хӕринӕгтӕ уыд, уыдонӕй ацаходын. Ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз сты куыд ахуыргӕнджыты, афтӕ студентты нгомдзинадӕн дӕр. Мне очень понравилась эта тема осени. Было приятно принимать участие в этом осеннем дне. И вот покушали то, что мы собирали. Было очень все хорошо. День хорошо прошел. Ацахурадон уагдоны коллектив стыр ӕхсызгонӕй аныгъуылдысты сыгъзӕрин фӕззӕджы алӕмӕттаг атмосферӕйы. Мадзалы рӕстӕджы ахуырдзаутӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ фӕззыгон тематикӕйыл, уый рауад тынг цымыдисон ӕмӕ хуызджын. Цоциты Фатимӕ, Бететы Алимырсойты Заремӕ информацион рауагъд абон.